Un zwar, Moment, des war do vorn net, oder? Do werre mer wahrscheinlich ach noch nix mache kenne. Wasser, ja, Wasser kann ma schun mol einischütten. Na, kenne ma nit. Weil ma ko Wasser mehr hom, des hom ma doch verschüttet. Einige Knöpfe fehlen, ja. Wahrscheinlich werd der annere nit lange, oder? Genau, es fehlt noch weiterer. Aber wo gehn ma do hie? Do kriegen ma Benzin. Ihm fehlt die Hand noch. Ja, do müssen ma uns fast widder en Tipp holen, oder? Dass ma do irgendwie vorwärts kommen. Die Nase. Jetzt muss ich nochmol do reinschauen. Kenne ma den mit dem Schraubenzieher? Ach nit. Gut, des funktioniert nit alles. Des heißt, mir müssen irgendwas anneres mache. Gehört denn des do her? Ach nit. Ja, ich tät mol sagen, mir holen uns schnell en Tipp, oder? Ach so, ja, Moment. Des Geheimfach. Weil mir ständig hin und her renne müssen. Ach, do gehört e Gobel rein. Ja, Alter. Und do is der Knopf. Ja, super. Zumindest wissen ma des schun mol. So, zum Stadteingang und zum Café hinte. Und do gehört jetzt der Startknopf rein. Gut, hom ma widder e kleines Rätsel. Was, die Linie darf sich nicht überkreuzen. Und es müssen alle Knöpfe unten sei. Und jetzt? Ja, Moment. Ach so, ich versteh schun. Pass auf, dann mache ma mol so rum. Geht nit aus. Dann probiere ma's mol anders. Geht aa nik aus. Oder mache ma mol in die anner Richtung. Geht aa nik. Oder nach unten. Das is die Frage. Na, das geht aa nik aus, oder? Wenn ma do vierer dann. Dann geht die Sach nik aus. Das geht uns aa nik aus. Ja, das is gar nik so einfach. Jetzt kannt ma do mol gehe. Geht aa nik. Ja, ich befürchte fast, dass wir da die Lösung brauchen. Jetzt, wenn ich do mol geh, dann sin ma do. Das geht ma nik aus. Ja, der, mir sagen, mache ma das do. Ja. Ich glaab, so hamma's nik probiert, oder? Aber zumindest hamma unsern Ding gekriegt, unsern Hahngriff. Und den benötigen wir draußen. Also besser gesagt da hinten. An dem Wasserhahn irgendwo. Wo war denn der? Der müsst da passen. Und somit hamma Wasser. Okay, jetzt hamma schon mol Wasser dabei. Das Wasser tun ma zurücktragen, und zwar in die Kaffeemühle. Also Kaffeemaschine, besser gesagt. Jetzt brauchen ma natürlich noch Kaffeebohnen. Wo krieg ich denn die her? Kaffeebohnen. Pass auf, Ding. Ja, wir brauchen eigentlich noch Benzin, gell? Kenne ma denn mit dem? Kenne ma nik. Drahtsang, ja, so eine hamma nik. Und da hinten hamma nix mehr, oder? Erst einmal. Geht denn das da? Panzerglas. Moment, da is was zugeschraubt. Jetzt muss es erst geschmiert werden, ja, Alter. Ja, so kenne ma natürlich nik weiter, weil wir ständig irgendwo irgendwas brauchen. Treppenhaus, ware ma do schon? Ach so, do war des mit der Korten. Ja, die hammer aa noch nik. Des Ding is versiegelt. Ja, do drin hammer nix mehr gehabt, oder? Den Putz könne ma nik owwerhauen, weil uns do noch irgendwas fehlt. Ja, Oida, beruhig di. Ko Panik. Un do kann ma nur was mache, wenn ma den Kaffee gemacht ham. Dafür fehlen uns aber noch Bohnen. Do is aa nik wirklich was. Ja, des Eis, do die Sonn könnten wir schmelzen, wenn wir Benzin ham. Des werre ma wahrscheinlich do eineschütten. Un dann anzünden könne. Gut, do drin hammer grad noch des Ding gehabt, aber des is irgendwie, war nik. Ja, dem Piraten fehlt immer noch die Händ. Des war der Hydrant. So, ich dät mal sagen, weil ma schon wieder nik weiterkommen, wie wär's denn mit einem kleinen Tipp? Ach so, jetzt hammer den. Ja, so ein Krampf. Jetzt sollen wir den Engel außerfischen. Ja, auf des werd ja nie kommen. Gut, dann fischen ma eben den Ding außer, den Engel. Um Haaresbreite. Des war gezielter Anschlag auf uns, oder? Jetzt aber weg do. Ja, der Engel is ja komplett, oder wie? Den könnten wir doch, Moment. Vielleicht do eine do. Un do hammer wieder Rätsel. Bewege Engelchen und Teufelchen mit Hilfe der Pfeilschaltflächen links und rechts zu ihren Ausgängen. Welche Ausgänge? Ach so, die do. Also der Teufel wird wahrscheinlich do eine müssen und der Engel wird do eine müssen. Ach so, die gehen über des ganze Feld. Moment. Des is a gute Frage jetzt, gell? Wir müssen do mit beide arbeiten. Der Engel war schon mal so weit, also der Teufel. Aber der Engel. Wie krieg ich den Engel jetzt do auf die Seiten her? Des is im Moment e gute Frage. Wie schaff ich denn des? Moment, Moment. Der Teufel. Jetzt hammer zwar den Engel so weit, aber der Deiwel, der muss aa noch auf die Seiten her. Ja, Moment mal. Moment. So stimmt's doch. Der kommt da hin und der kommt da hin. Und damit kriegen mir, pass auf, is des Kaffee? Schon, gell? Na wunderbar. Und dann können mir doch mal für den jungen Herrn en belebenden Kaffee brauen. Ich hoff mal, des gelangt. Und des schaut sehr gut aus.